Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bil qabul tamam min kulli sul. Anallahu ta'ala syah bi rahmatihi wal maghfirah. Nafsul masyayikhina wa walidina mahatina wa ajirna qarabatina. Sallallahu al-Imam At-Tirmizi syaudillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala habibil mustafa wa ala alihi washabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tamim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita telah memasuki daripada bulan suci, bulan mulia di antara 4 bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di mana di bulan mulia bulan Rajab ini amal ibadah siapa yang beribadah dilipat gandakan pahalanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan seperti itu juga siapa yang melakukan kejahatan juga dilipat gandakan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan petunjuk dan ajar kepada kita melalui pesan-pesan baginda, daripada sunnah-sunnah baginda, athar daripada para sahabat yang menceritakan bagaimana keadaan baginda, apa pesan-pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan daripada hari-hari yang kita lalui dapatlah kita menjadi kebanggaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, seperti yang pernah kita sampaikan bahawa salat subuh dan salat fardu asar adalah 2 salat yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih. Beliau sabdakan, sesiapa yang mampu, tentu rasanya kita pun semua mampu untuk melakukannya, untuk melaksanakan solat subuh dan asar. Kerana dengan seseorang melaksanakan solat subuh dan asar disempurnakan dengan solat berjamaah, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menjadikan hamba tersebut nanti dapat memandang zat Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam syurga. Satu nikmat kepada hamba-hamba Allah yang berada di syurga itu ketika dapat menatap, melihat Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana direkodkan oleh Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu menceritakan, ketika kami bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tengah memandang, melihat kepada bulan purnama, maka Rasulullah bersabda, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti inilah nanti kalian akan melihat Tuhan kalian. Maka umat Islam yang berakidah Ahlus Sunnah wal Jamaah memahami bahawa melihat Allah Subhanahu wa ta'ala tentu tidak dapat dikaifiatkan, dibagaimanakan, diperumpamakan caranya. Maka Ahlus Sunnah wal Jamaah memandang ini di antara hadis mutasyabihat yang tidak boleh diartikan, diterjemahkan
seperti perumpamaan sahabat-sahabat kita yang mengatakan, berarti Allah itu bertempat, Allah itu berarah. Maha suci Allah daripada bertempat dan berarah. Jadi kita mengambil akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Nabi sebut sesiapa yang melaksanakan solat subuh dan solat asar, bermakna tidak keluputan dua solat tersebut, akan dapat memandang zat Allah subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, kita dengan kitab Syama'il Muhammadiyah masih berbicara tentang fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Sayyidina Al-Barra bin Azib radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, "Ma ra'aitu min dhilimmatin fi hullatin hamra'a ahsana min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lahu sya'run yadribu mankibaihi ba'ida aw bu'aida ma bainal mankibain lam yakun bil qasir wala bil tawil." Kata Sayyidina Barra bin Azib, saya pernah melihat orang, saya tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut limah. Jadi istilah rambut yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada di antaranya limah. Limah itu melepasi cuping di atas bahu, tapi di bawah cuping telinga. Artinya rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah memiliki, ataupun rambut Rasulullah itu panjang. Disebutkan oleh para ulama, rambut panjang saat ini itu telah menjadi tren atau mode ataupun style orang-orang yang tidak patuh dan taat kepada Allah. Bukan kita katakan semuanya, tak kita katakan seluruhnya, tetapi majoritinya. Nah, pada saat di mana sesuatu yang sepatutnya sunnah Rasulullah tetapi menjadi tanda ataupun tren ataupun amalan perbuatan orang-orang yang tidak patuh dan taat kepada Allah, maka saat itu perbuatan yang sepatutnya sunnah tadi itu kita dibenarkan untuk tidak meninggalkan, untuk tidak melakukannya, dibenarkan untuk meninggalkannya. Jadi kalau kita boleh memiliki, silakan, tetapi niat bahwa artinya Rasulullah SAW pun berambut panjang, tapi bukan untuk dipamerkan, bukan untuk dipertontonkan. Rasulullah rambut baginda panjang, tapi sentiasa menggunakan tutup kepala berserban. Dan rambut Rasulullah SAW panjang tetapi terurus. Bukan, mohon maaf dengan bahasa, kalau kita tengok daripada belakang kadang tersilap. Nasib baik dia pakai pakaian lelaki. Kalau pakai pakaian yang antara lelaki dan perempuan, kita memang nampak seperti perempuan. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, ini kita membicarakan hadis berkaitan dengan fisikal tubuh, sosok tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kata Sayyidina Barra bin Azib, saya tidak pernah melihat orang yang memiliki rambut limah dengan memakai pakaian merah. Dalam sebuah hadis Rasulullah ada sebutkan, pakaian merah itu pakaian, kalau tak ahli neraka, itu pakaian yang nampak mirip ataupun seumpama dengan merahnya api neraka. Kalau kita ada kendaraan merah apakah seperti itu? Maka kita ambil hadis ini. Nabi pernah memakai pakaian merah, yang berarti tak mengapa, tak masalah. Rambut baginda sallallahu alaihi wasallam mencecah kedua-dua belah bahu baginda sampai kepada bahu. Limah atas daripada bahu tapi tak menyentuh kepada bahu. Kedua-dua bahu baginda sallallahu alaihi wasallam bidang. Bidang artinya tampak baginda bahasa kata tu jim dan seumpama
susuk tubuh baginda memang dah terbentuk sempurna. Seperti yang dikatakan oleh Imam Qadhi Iyad yang sering kita sebutkan, bahwa tidak ada kekurangan, tak ada kekurangan di susuk tubuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Kalau di zaman sekarang, atau ada manusia mana, kalau misalkan dilakukan audisi kah namanya, untuk memilih mana tubuh yang paling ideal untuk dunia, maka tentu Rasulullah pemenangnya. Sebab tidak ada kekurangan di tubuh jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sampai Imam Qadhi Iyad mengatakan, baginda diciptakan seperti apa yang baginda nak. Apa yang hendak nak seperti ini, tubuh dada bidang, bahu kekar, tak perlu gym, memang dah tubuh badan baginda sempurna. Baginda bukan seorang yang rendah, artinya bukan pendek, dan bukan juga yang terlalu tinggi. Jadi maka itu memang ajib. Kita temukan dalam riwayat, dalam hadis-hadis Nabi SAW, baginda manakala berdiri dengan orang yang tinggi, baginda tak nampak pendek, orang yang tinggi pun tak nampak tinggi sangat. Berdiri dengan orang yang pendek, baginda pun tak terlalu tinggi sehingga menyebabkan orang yang berada di sebelah yang pendek tadi itu nampak jadi pendek sangat. Tidak. Itu yang tidak dapat dipahami oleh akal kita. Kita serah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca hadis-hadis Nabi memang seperti itu. Maka tuan-tuan rahimakumullah, tubuh badan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sempurna. Maka di antara, walaupun tidak disebutkan menjadi salah satu syarat kenabian, yang menjadi syarat kenabian wajib bagi Nabi kan 4: siddiq, amanah, tabligh, batanah. Tetapi walaupun demikian, salah satu di antara syarat kenabian itu mesti memiliki tubuh, susuk badan yang sempurna. Dipilih Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sekian umatnya pada saat itu, tidak ada yang mampu mengalahkan kekacakan, keindahan ataupun ketampanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini untuk kita mengetahui dan memahami, manakala di akhir zaman seperti kita sekarang, ada orang yang coba-coba mengaku menjadi nabi. Dia isytiharkan diri dia jadi nabi. Senang saja. Kalau kita tak perlu bandingkan, kita sering tengok ataupun pernah tengok sahabat-sahabat kita, ataupun paling senang tengok bintang filem, pelakon. Itu jarang yang itu biasa-biasa. Apalagi hero. Kalau kita pernah tengok mereka, ternyata lebih hero, lebih kacak, lebih tampan lagi pelakon. Ada orang mengaku jadi nabi, maka tentu kita mengatakan mustahil jadi nabi. Kenapa? Sebab ada orang yang lebih handsome lagi. Ini yang perlu menjadi catatan kita. Walaupun di antara tidak disebutkan syarat menjadi nabi itu kena handsome. Karena tidak ada nabi yang untuk boleh dihina fisikalnya oleh umatnya. Maka Allah pilih, kalau ada umatnya, bukan hanya umatnya, manusia. Berapa bilion manusia yang ada sekarang ini, maka tidak ada seorang pun yang mampu untuk menandingi kalaulah masih ada nabi diutus saat ini. Maka itu di sini kita menafikan. Alhamdulillah di Selangor selalu ada khutbah supaya kita terhindar daripada ajaran-ajaran yang menyimpang, seumpama Qadiani, Syiah dan seumpamanya. Mungkin kalau di negeri lain tak ada.
Di Pahang setakat ni saya tak pernah dengar. Kalau Selangor masih khutbah yang dulu selalu ada disebutkan kepada kita. Ternyata tuan-tuan rahimakumullah, sampai hari ini setahun dah sejak daripada PKP sebelum ke setahun lagi, saya mencoba berdialog dengan orang yang mempunyai iktikad, keyakinan bahawa Mirza Ghulam Ahmad itu adalah Nabi, ataupun dengan sebut istilahnya ajaran Qadiani. Memang tuan, memang mereka kuat. Al-Quran sebutkan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma kana Muhammadun aba ahadim min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Jelas ayatnya, sharih. Ulama mentafsirkan hadis Nabi menyokong dengan ayat itu bahawa baginda adalah Nabi terakhir, Nabi penutup segala Nabi. Tetapi Qadiani, ajaran Qadiani dengan nabinya Mirza Ghulam Ahmad mengatakan maksud ayat khataman nabiin itu bukan penutup Nabi, bukan penutup segala Nabi. Itu yang saya, ya Allah Rabbi Karim, nak buat macam mana? Memang itu. Jadi wa khataman nabiyyin itu kata mereka bukan penutup Nabi, tetapi penutup pembawa syariat. Itu. Artinya penutup pembawa syariat, yang berarti Mirza Ghulam Ahmad itu sama seperti nabi-nabi, seumpama Nabi Syuaib, Nabi Harun, Nabi Ilyas, Nabi Ismail, yang tidak membawa syariat. Artinya tidak ada membuat kitab suci, hanya meneruskan Nabi, risalah Nabi-Nabi terdahulu. Sedangkan kita tengok di dalam tafsir seluruh mufassirin mengatakan khataman Nabi, penutup segala Nabi. Disokong oleh hadis Nabi, la nabiyya ba'di. Tidak ada Nabi sesudahku, selepasku. Hadis Nabi jelas maknanya. Disyarahkan oleh para ulama ahli hadis, yang maksudnya tidak ada lagi Nabi sesudahku. Tetapi ajaran Qadiani, pengikut Mirza Ghulam Ahmad mengatakan la nabiyya ba'di, itu artinya adalah tidak ada yang mengingkari kenabianku. Coba, menyimpang terlalu jauh. Tapi kita katakan itu menyimpang, mereka kata tidak. Inilah kebenaran, inilah kebenaran. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, kita umat Islam tak perlu terdaya dan tak perlu tertipu. Maka itu selalu saya ingatkan, jangan lepaskan para ulama. Ketika saya katakan seperti itu, ditanya lagi, mana ada Al-Quran yang menyebutkan untuk ikut para ulama? Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, tetap kita memahami nas Al-Quran, ayat dan hadis-hadis Nabi. Jangan lepas daripada apa yang dipahami oleh para ulama-ulama muktabar. Kalau memahami dengan sendiri, inilah yang terjadi. Maka tu mereka meyakini sampai hari ini bahwa Mirza Ghulam Ahmad itu ada mempunyai khalifah. Mereka katakan bahwa inilah ajaran kebenaran. Sementara ajaran kalian, kita maksudnya dah berpecah belah. Jadi puak-puak, kelompok-kelompok, kumpulan-kumpulan. Saya katakan, logik apa yang kamu katakan. Dia katakan perpecahan itu adalah azab. Saya kata setuju. Termasuk kamu pun berada di dalam azab. Kalau kamu katakan perpecahan itu azab, yang membuat perpecahan itu kalian. Maka tuan-tuan rahimakumullah, subhanallah, alhamdulillah, Allah masih takdirkan kita masih beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan nak tengok, tuan dah tahu sendiri macam mana. Kalau sesuai lah, bukan kita nak menghina fizikal orang. Adakah ia Mirza Ghulam Ahmad itu adalah yang paling handsome di antara kita? Masih kalah dengan pelakon-pelakon Bollywood lain. Habis masih kalah kalau nak bandingkan. Sebab masih boleh ditunjukkan.
Ada yang bertanya, Ustaz, kalau macam itu berarti macam mana dengan Nabi Allah Ayub alaihissalam yang diuji oleh Allah dengan penyakit kulit yang begitu hebat, yang begitu teruk dengan bahasa kasarnya. Adakah akan mencederakan kehansaman baginda? Tidak. Tidak. Diuji Nabi Allah Ayub sampai itu dikembalikan oleh Allah tetap seperti sebelumnya. Tapi tetap Nabi Allah Ayub dibanding dengan umat manusia bukan Nabi, tetap Nabi Allah Ayub alaihissalam yang paling handsome, paling lawa. Maka itu kalau kita sering membaca, pernah mendengar dan selalu mendengar dan tahu siapa Nabi Allah Yusuf dengan kehansaman baginda, ternyata Nabi Allah Yusuf punya kehansaman, punya ketampanan itu separuh ketampanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tuan-tuan rahimakumullah, kita tetap maka kita baca Syama'il Muhammadiyah biar kita kenal susuk tubuh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis selanjutnya daripada Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu berkata, lam yakunin nabiy sallallahu alaihi wasallam bil tawil wala bil qasir, shathnul kaffain wal qadamain, dakhmur ra'si, dakhmul karadisi, tawilul masrubah, idza masya takaffa yatakaffa'u takaffuan kama yanhattu min sababin lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu. Hadis-hadis yang disebutkan di sini oleh Imam At-Tirmizi telah ditahqiq oleh para ulama. Kedudukan hadis-hadis mengenai fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah hadis-hadis sahih. Maka itu saya berharap dengan kita membaca riwayat-riwayat berkaitan dengan susuk tubuh baginda dapat hadir apa bahasa kita tu gambaran sebenar-benar Rasulullah dalam ingatan kita, sehingga akan menyebabkan kita mencintai baginda. Mudah-mudahan membuahkan kita diberi anugerah oleh Allah dengan kabar gembira dapat memandang wajah baginda dalam tidur ataupun dalam mimpi. Apatah lagi nanti Allah beri kepada kita anugerah dapat melihat yaqzah. Ada kitab-kitab ditulis oleh para ulama yang mana mereka bermimpi, selain bermimpi juga melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam secara yaqzah. Sebab hadis Nabi sebutkan, man ra'ani fil manam fasayarani fil yaqzah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang melihat aku waktu tidur, maka nanti akan melihat aku juga pada waktu jaga. Macam mana melihatnya? Karena syaitan, kata Rasul dalam sebuah hadis, fa inna syaitan la yatamatsalu bi, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Syaitan tidak diberi leluasa untuk menyerupai baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka itu kita mudah-mudahan kita minta kepada Allah dengan gambaran susuk baginda, fisikal baginda lengkap nanti, cara makan, cara duduk, berjalan dan tidur dan seumpamanya, 24 jam Rasulullah. Maka di sini Imam At-Tirmizi dalam Syama'il Muhammadiyah beliau kupas satu persatu. Harapan daripada fakir, mudah-mudahan Allah kasihan kepada kita. Karena dengan melihat wajah baginda sallallahu alaihi wasallam itu tanda bagi kita untuk kita mendapatkan anugerah Allah yang besar. Kita cinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan cinta ini disokong oleh kita mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita sering melihat bagaimana kehebatan pelakon pulan. Kita pernah mengenal bagaimana kecantikan pulan. Sampai terbayang, sampai teringat. Apakah kita tidak mau membayangkan bagaimana indahnya, cantik dan tampannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga hadir baginda dalam tidur kita. Cuma supaya perlu diingat, kalau ada yang bertanya, apa hukum ketika baginda
mendatangi kita atau kita melihat baginda dalam mimpi, karena ini memang hadisnya sahih. Terus baginda memberikan satu amalan. Adakah amalan tersebut betul? Sedangkan amalan tersebut tidak terdapat pun dalam hadis. Bolehkah kita amalkan? Para ulama mengatakan boleh. Boleh untuk diamalkan. Kalau macam tu berarti macam mana kalau ternyata kita bermimpi bertemu Rasulullah, kita melihat baginda, tapi memerintahkan kita kepada satu perkara yang diharamkan oleh syarak. Apakah juga kena buat? Kata ulama, kata Imam Suyuti di dalam kitab At-Tadribur Rawi, mengulas, mensyarahkan kitab Imam An-Nawawi, beliau katakan haram dilakukan. Sebab perintah Rasulullah tidak mungkin bercanggah dengan syarak. Tapi manakala Rasulullah memerintahkan dalam mimpi bercanggah dengan syarak, jangan salahkan Rasulullah, jangan salahkan mimpi, salahkan diri kita. Mungkin diri kita ini perlu muhasabah diri. Dalam kitab Al-Fatawa Al-Hadithiyah oleh Imam Ibn Hajar Al-Haythami pernah tersebutkan dulu, lama mungkin dah bertahun, saya nak ingatkan kembali. Ketika seorang alim, ya, katakan mengaji macam ni kan, mengaji bersyarah dengan mengenai hukum hakam, fiqh. Tiba-tiba ada di antara hadirin yang pendengar, audiens yang mengikuti pengajian tersebut berdiri. Dia kata, "Syekh, maaf Syekh, itu tidak ada dalam hadis Nabi." Jadi seorang alim tadi yang tengah mengajar tadi itu meriwayatkan sebuah hadis. Yang hadis tersebut rupanya hadir di antara hadirin tersebut ada seorang yang arif dengan ilmu hadis, mungkin muhaddis. Sehingga beliau berdiri menegur Syekh tadi. "Syekh, minta maaf Syekh, Tuan Syekh salah meriwayatkan hadis. Nabi tidak bersabda, tidak pernah menyebutkan hadis tersebut." Tapi Imam Ibn Hajar Al-Haythami tidak sebutkan hadisnya macam mana, cuma ceritanya seperti itu. Diakui oleh imam daripada mazhab Maliki, daripada mazhab Hambali, daripada mazhab Syafi'i. Riwayat tersebut betul adanya. Kita nak tahu bahawa Rasulullah boleh hadir. Karena yang mengajar itu kan tuan guru, Syekh, tentu tak mungkin nak menerima begitu saja, sebab mengajar di hadapan ramai orang. Gengsi, bahasa kita gengsi. Dari mana awak tahu bahawa sabda ini bukan sabda Nabi? Nabi yang bagi tahu. Nabi yang bagi tahu. Jadi maksud, awak jangan main-main, kamu jangan main-main. Betul, Nabi SAW bagi tahu, kalau baginda berkenan, saya akan tunjukkan kepada Tuhan di mana baginda sekarang. Allahu Akbar. Silakan. Kata merinding bulu badan. Kata lelaki tadi, tuh baginda di samping Tuhan. Tengok aja. Tengok ke sebelah kanan. Maka beliau pun tertunduk. Betul, Nabi, bahasa mudahnya, aku tak pernah sampaikan hadis seperti itu. Karena izin daripada si lelaki tadi yang bertanya tadi itu, maka baginda dapat dilihat, maka dia oleh orang ramai. Hadir dilihat oleh ramai orang. Seperti juga oleh Imam, pernah juga saya sebutkan riwayat tentang Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, lupa nama bukan Imam Ar-Rafi'i. Ketika berziarah ke Madinah, Muhammad tuan-tuan, kita nak sebutkan supaya mudah-mudahan kita sebutkan bagaimana baginda dengan umatnya, buat ternyata baginda tidak meninggalkan kita. Hanya kita berpisah dengan baginda daripada alam dunia dengan alam barzakh, bahasa artinya dinding. Tapi baginda tidak pernah meninggalkan kita. Ketika ziarah ke makam baginda sallallahu alaihi wasallam ke Madinah,
mengucap assalam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Zaman dulu kalau kita tengok daripada itu tidak seperti sekarang. Bangunan yang ada di situ makam baginda tidak didinding, tidak dengan bangunan, tapi boleh direct langsung. Dalam riwayat tersebut keluar daripada makam Rasul, kita tak boleh bayangkan bagaimana tangan daripada kubur menyalami Syekh tadi itu. Keluar menyalami, dilihat oleh ratusan orang tengah ziarah. Tetapi karena beliau faham ini akan menyebabkan hati jadi sombong, jadi angkuh, beliau tak mahu hal itu terjadi. Maka beliau selepas kejadian itu kan ditatap oleh orang ramai, beliau keluar, berbaring di depan pintu keluar daripada tempat ziarah. Kan nampak jadi macam orang gila. Jadi kata beliau, pijaklah leherku, saya nak pijak-pijaklah. Beliau tu jadi macam diri gila, beliau gila, supaya tidak rasa sombong sebab ditatap oleh orang ramai. Ini para ulama, sebab dilihat itu. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mungkin ada yang bertanya, boleh kita hadirkan, kita bawakan kitab dalam kitab Fatwa Al-Hadisiyah tentang cerita tentang cerita bahwa Rasulullah SAW boleh hadir. Yang tak percaya, kita tidak menyalahkan. Yang percaya, silakan bawa, benda itu mungkin saja terjadi. Maka itu para ulama tulis kitab tentang yaqazah, bahwa melihat Rasulullah dalam alam nyata mungkin berlaku. Tidak dinafikan oleh ulama-ulama. Sementara mereka yang menafikan tidak akan dapat menutup cerita kita bagaimana para ulama dapat bertemu dengan Rasulullah. Seperti salah satu Imam Asy-Syadzili rahimahullah ta'ala, beliau selalu melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada yang mentakwil melihat itu adalah melihat melaksanakan sunnah Nabi. Tidak, beliau mengatakan, kalau saya tidak melihat Rasulullah sesaat, di antara kalam beliau, saya golongkan atau saya masukkan diri saya, kata beliau, ke dalam orang yang tidak beriman. Waliyadzubillah. Nah, kalau kita taklah seperti itu. Artinya hal ini di Ahlus Sunnah wal Jamaah itu biasa, tuan-tuan rahimakumullah. Naam. Rasulullah SAW tidak tinggi dan tidak rendah. Telapak tangan dan kaki baginda itu terasa tebal dagingnya. Artinya kalau berdiri itu tegak, namun lembut. Walaupun kaki itu kokoh, tetapi tidak keras, tidak kasar. Kepala baginda itu besar, tulang sendinya besar, bulu yang tumbuh di dada hingga pusat baginda juga lebar. Artinya seperti normal manusia. Kan ada yang ada bulu, ada yang tak ada bulu. Itu normal. Maka tu tidak ada kurang di tubuh jasad baginda Rasulullah SAW. Apabila baginda berjalan, pergerakannya condong ke hadapan seakan-akan sedang turun ke tempat yang rendah, agak menunduk. Ini menunjukkan bahwa baginda tidak menoleh kanan menoleh kiri. Kita betul tak menoleh kanan menoleh kiri, tapi sambil pegang handphone. Itu mungkin bezanya kita, sampai tak nampak ada kereta di depan. Waliyahzubillah. Kalau baginda memang tidak ada alat komunikasi, memang beliau agak menunduk, jalan penuh nunduk, tapi menunduk tetap fokus dengan persekitaran, di hadapan, kiri kanan. Manakala ada yang mengucapkan salam, manakala yang memanggil mari, baginda akan menoleh sepenuh badan. Khusyuk berjalan, ya sambil zikrullah, ingat Allah. Tetapi manakala dengan persekitaran, kita lekat, tu masalah juga. Hon kita tak dengar, sebab pikiran kita menerawang ke mana-mana. Na'udzubillah min dzalik. Tidak pernah aku melihat orang yang setanding baginda, sama ada sebelum kelahiran baginda ataupun selepas baginda wafat. Ini riwayat daripada Sina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu taala anhu. Maka tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
dengan kita melihat bagaimana sempurnanya, dengan kita membaca bagaimana sempurnanya sosok tubuh fisikal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan mengingat inilah panutan akhir zaman yang memang patut kita contohi. Jadikan contoh kepada orang yang disempurnakan zahiran wa batinan, zahir batin sempurna, tidak ada cacat celah, tidak ada. Zahir tentu, sebab Nabi sebutkan ana akhsyakum, saya adalah orang yang paling khusyuk, paling takut kepada Allah. Tapi walaupun baginda orang yang paling takut, sebab beliau menyebutkan kepada sahabat yang dia tak nak kahwin, dia nak puasa saja, dia tak solat sepanjang malam saja, tak nak kahwin. Apa kata Nabi? Saya orang yang paling takut kepada Allah, tapi saya berkahwin. Siapa yang tak berkahwin bukan termasuk golonganku, termasuk umatku. Maka tentuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sekelumit daripada hadis-hadis berkaitan dengan susuk tubuh baginda sallallahu alaihi wasallam, sekali lagi kita memohon kepada Allah agar Allah anugerahkan kepada kita, dapatlah kita imbasan Allah sayang kepada kita. Kalau kita belum merindui, belum rindu dengan melihat baginda, kita khawatir baginda tidak ada di hati kita. Kalau masih hanya di ucapan kita saja, belum sampai kepada hati, sampai terbayang-bayang, sampailah terbawa ke dalam mimpi. Kita perlu memang detail, mudah-mudahan. Maka tidak cukup hanya dengan kitab ini, kita belilah kitab-kitab sajadah, banyak diterjemahkan, banyak kitab-kitab sirah diterjemahkan sekarang ini. Jadi mudah-mudahan itu menjadi salah satu di antara cara kita untuk mengenal Rasulullah SAW, dan mudah-mudahan dengan mengenal Rasulullah SAW kita tidak akan tertipu dengan dakwah ataupun ajakan-ajakan orang-orang yang sebenarnya hendak menyesatkan kita. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, Allah berikan kekuatan kepada kita. Mudah-mudahan di bulan yang mulia ini, bulan Rajab ini, di mana Allah anugerahkan kepada kita salat fardu 5 waktu, kita dapat menjadikan bulan ini momen untuk kita mencari ridha Allah sebanyak-banyaknya, dan kita jauhi segala kesilapan, kemurkaan, maksiat-maksiat yang mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ya Allah ma yanfa'una wa zidna ya 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan wa thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma bihaqqil Fatihah wa bisirril Fatihah wa bi karamatil Fatihah. Ya farijal ham wa ya kashifal gham, ya man li'ibadi yaghfir wa yarham. Allahumma ya dafi'al bala ya Allah, ya dafi'al bala ya Rahman, ya dafi'al bala ya Rahim. Idfa'anna al-ghala wal waba wal bala wal fahsya wal munkar wasufal mutar wal syada'id wal mihan ma zahara minha wa ma batan. Ambalalina hadha khassa wa ansal budan muslimin amma, innaka ala kulli syai'in qadir bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin walhamdulillahi rabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesalahan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa jami'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.